Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa ar y sul arbennig hwn, Sul y Blodau neu Sul y Palmwydd. A dyma ddechrau'r wythnos fawr, yr wythnos sydd yn arwain i fyny tuag at y Pasg. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Diolch i chi am ymuno ni. Cyn i ni fynd ymlaen â'n hoedfa, gadewch i ni blygu pewn mewn gweddi a chofio gyda'n gilydd am bobl Wcrain. Gweddiwn. Arglwydd Dduw, cliw ein cri dros bawb sydd yn dioddef o gynlyniad i'r rhyfel hwn. Dros bawb yn y wlad hon sy'n pryderu dros anwyliaid yn byw yn yr Wcrain. Dros bawb sydd wedi ffoi o'i mamwlad ac yn hiraethu. Dros bawb sydd wedi colli cartre ac yn anobeithio am y dyfodol. Dros bawb sydd wedi cael ei hanafu'n gorfforol, yn feddyliol neu'n ysbrydol gan y gwrthdaro. Dros bawb sy'n galaru am anwyliaid a laddwyd yn y bomio a'r brwydro. Arglwydd, fe welwn ni'n eglur y llanast a'r gost ddynol sydd i'r rhyfel hwn. Gofynnwn ni ti amgylchynu pawb sydd angen diheddu a gwybodaeth oedd gariad ddiffail. Meddala galonau ac agora llygaid pawb sy'n mynd i parhau ar y masodiad milwrol treisgal hwn. Fel y gallant weld yn niwed, y poen a'r creulondeb, y maent yn achosi i'w cydddyn. Ac o weld y poen, y cant i harwen trwy ysbryd glân, i edifarhau, ac o edifarhau, ceisio'r ffordd sy'n arwain at heddwch, cymod ac adferiad i'r rhan honno o'r byd. Cliw ein gweddi, yn enw Iesu Grist. Amen. Y diwrnod wedyn, clywodd y dyrfa fawr oedd wedi dod i'r wyl fod Iesu ar ei ffordd i Jerusalem. Dyma nhw'n torri canghennau o'r coed palmwydd ac yn mynd allan i'w gyfarfod gan weiddi. Hosanna, clod iddo. Mae'r un sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd wedi fendithio'n fawr. Ie, dyma frenin Israel. Eisteddodd Iesu ar gefn asyn, fel y mae'n dweud yn yr ysgrifau sanctaidd. Paid ag ofni ddinas Jerusalem, edrych dy frenin sy'n dod ar gefn ebol asen. Doedd y disgyblion ddim wedi deall arwyddocâd hyn i gyd ar y pryd. Dim ond ar ôl i Iesu gael ei anrhydeddu, wnaethon nhw sylweddoli
fod y pethau yma wedi ysgrifennu amdano a'i bod nhw wedi digwydd iddo. Roedd llawer iawn o'r bobl yn y dyrfa wedi gweld Iesu'n galw Lazarus allan o'r bedd a dod ag yn ôl yn fyw, ac roedden nhw wedi bod yn dweud wrth bawb arall beth ddigwyddodd. Dyna pam roedd cymaint o bobl wedi mynd allan i'w gyfarfod. Roedden nhw wedi clywed am yr arwydd gwirthio roedd ei wedi wneud. Dyma'r Phariseaid yn dweud wrth ei gilydd, does dim pwynt, edrychwch, mae fel peta'r byd i gyd yn mynd ar ei olef. wythnos bwysicaf y calendr Cristnogol. Yr wythnos fwyaf tyngedfennol y mywyd Iesu Grist. Yr un y bu'n anelu ati ar hyd i fywyd. Yr hyn yr oedd yr ysgrythurau'n sôn amdano ymhell cyn iddo gael ei eni. Ac am wythnos. Mae rhywbeth cinematic am y cyfan. Dyma ni felly, yr wythnos fawr, the movie. Mae heddi'n Sul y Blodau, neu Sul y Palmwydd. Dyma'r olygfa gynta. Y diwrnod gorfoleddus pan orymdeithiodd Iesu i mewn i Jerusalem a bonllefau o Hallelujah yn canu yn ei glistiau. Pobl yn rithro i osod canghennau palmwydd a dillad o'i flaen, mwyn i'r ebol asyn yr oedd yn marchogaeth i gerdded drostyn nhw. Mae'n sefyllfa hollol bonkers o eithafol. Un y bydde'r am fwyaf ohono ni am ei hosgoi.
ond o'r foment yr agorodd Iesu I geg mewn fforwm cyhoeddus, fe gafodd ei amau a'i feirniadu gan y status quo, a'i holi'n dwll. Rydw i'n herio unrhyw un sy'n dweud nad yw crefydd yn wleidyddol, achos dyna'n union beth sydd wrth galon gweinidogaeth Iesu. Herio anghyfiawnder cymdeithas. Dangos bod yna ffordd well I fyw, caru pobl, rhannu, meddwl am eraill. Pob dim y mae'n ymddangos nad yw San Steffan yn medru bod ar hyn o bryd. Mewn termau cinematic, dyma ni'r underdog yn cael ei ddydd. Mae hynny yn peak Hollywood, yn diwe. Wrth gwrs, rydyn ni'n gwybod fod na bwerau eraill yn bodoli sydd am weld cwimp Iesu, sef y Phariseaid, y baddies. Ac yng nghanol y cynnwrf torfol bonllefus llon am y ffaith fod Iesu'r brenin wedi cyrraedd Jerusalem, mae aniddigrwydd a drwgdybiaeth y bobl sy'n cynrychioli'r status quo yn cynyddu. Wedi'r cyfan, mae ganddyn nhw lot fawr i'w golli yn does, fel ein gwleidyddion ni heddiw. Ar ddydd Llun, dyma ni'r olygfa ble raeth Iesu i'r deml, lle roedd pob dim yn digwydd. Fan hyn byddai'r lle I fod, oherwydd yn ogystal ag addoli, byddai masnachu a chyfnewid arian yn digwydd yn y cwrt yno. A lle bynnag y mae arian fe wyddom o'r gorau, bydd na dwyll. A mae dyna yw natur dyn, pan fod cyfoeth faterol yn y cwestiwn. Felly, roedd y lle dan I sang o bobl yn sgwrsio, yn gweiddi ac yn cadw twrw. Ac fe aeth Iesu'n gandryll, fe gollodd I natur, ac fel peth gwyllt, dyma fe'n moelyd yr holl fyrddau oedd yn gwegian gan arian a nwyddau, ac aeth y cyfan yn ffradach. Gweiddodd fe droesoch I dif yn had yn guddfan I ladron. Mae'n siŵr fod y dyrfa yn hollol gegrwth, wedi syfrdanu o weld Iesu addfwyn yn troi mor chwyrn. Ac wrth gwrs, roedd hyn yn fel ar fysedd y Phariseaid. Mae nhw'n gweld bod y rhwyd yn cau amdano. Cytunodd Judas y byddai'n trefnu i'r Phariseaid gael mynediad at Iesu mewn man ble na fyddai tyrfaoedd. Mae Iesu yn gofyn i'r disgyblion I baratoi swper, iddyn nhw gael bod gyda'i gilydd yn gryw am un tro ola. Mae Iesu yn rhoi un o'i wersi mwyaf iddyn nhw, hanfod bod yn Gristion, rhoi eraill yn gynta o'ch blaen chi, colli mwyn cael. Mae'n golchi traed I ddisgyblion, yr athro yn gwasanaethu y disgyblion. Mae pawb yn gyfartal yn llygad Duw. Gyda'r nos y noson honno, aeth Iesu a nhw I Gesemane. Mae'n dawel. Caiff y disgyblion lonydd yno. Mae Iesu'n gweddio ar Dduw hyd at waed, medd Luke. Yn ymbil arno yw achub rhag y ffawd ofnadwy sydd o'i flaen. Mae'r pwysau'n ormod ac mae am roi'r gorau iddi. Mae'n chwilio am y get-out clause, ond does na'r un. Yn y tywyllwch, byddai'r camerâu yn dal gwewyr Iesu yn gysgod dros I wyneb. Mae'r disgyblion wedi syrthio I gysgu, y cyfan yn ormod iddyn nhw. Yna, daw'r milwyr a Judas a'i gisan. Mae Iesu yn mynd yn dawel, a bron nad yw hyn yn rhyw fath o ryddhad iddo. Mae'r prif offeiriaid a'r Sanhedrin ar ben I digon, fe gawson nhw I dyn o'r diwedd. Fyddai ddim trigaredd. Mae'r darlun erchyll o Iesu'n cael ei watwar wrth gario'r groes drwy strydoedd Jerusalem, ac yntau'n gwisgo coron ddraen yn un ofnadwy. Mae'n teimlo fel tasau amser yn arafu, yn teimlo fel tasau pob dim mewn slow motion.
Mae Iesu'n cario'r groes yn araf drwy'r strydoedd, ac mae llygaid dilornus pawb arno, a'r camera'n gwylio pob dim. Caiff Iesu i groes hoelio ar fryn y benglog, Golgotha, ac mae ei farwolaeth yn ungol. Mae'n ddelwedd ddramatig o drawiadol. Iesu'n hongian yn uchel ar groes i bawb allu gweld. Daw I deulu at droed y groes. Beth fedra nhw wneud? Dim oll. Am ganol dydd, aeth pobman yn dywyll, a bu farw. Fe'i claddwyd ar frys mewn beddrod. A dyna ni, y diwedd, yr olygfa olaf. Roedd Iesu wedi marw, ac mae'n siŵr fod y dydd Sadwrn llwm ofnadwy hwnnw yn teimlo'n hollol afreal I deulu Iesu ac i'w ddisgyblion. Fan hyn, mi fyddai'r camera'n panio I ffwrdd, a byddai'r stori epig ddwys ryfeddol hon yn dod I ben gyda golygfa banoramig a'r holl eneidiau coll briw yn diflannu'n ddim a thoddi i'r dirwedd. Yna mi fyddai'r golau'n codi yn y sinema ac mi fydden ni gynulleidfa'n gadael yn blincio fel gwahaddod dall mas o'r tywyllwch I lygad yr haul. Ond wrth gwrs, nid stori sgrin arian, geiniog a dimau, yw stori Iesu a hanes yr wythnos fawr. Nid dyma'r diwedd. Fel rydyn ni'n gwybod, dim ond y dechrau yw hyn. Ac rydyn ni yma heddiw'n dystion i'r ffaith fod y stori fwyaf ddywedwyd erioed yn parhau I gael I dweud. Ac y bydd hi'n parhau, heb ddiwedd. Diolch byth. Ei fywyd roes I ni
Gawn ni weddion gyda'n gilydd, cydweddion. Hosanna yn y goruchaf, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Cyflwynwn ni ti o Dduw ein tad, Hosanna'n haddoliad. Am i Iesu Grist ddod yn frenin ni'n byd a'n bywyd ni. Am iddo roi heibio o goniant dwyfol, a dod mewn gwleidddrac addfwynder yn frenin hedd ac yn gyfaill pechaduriaid. Hosanna yn y goruchaf. Am iddo rodion isel y gostengedig ar ebol asyn, a'n dysgu weld gwerth ac urddath a pethau distydl, ac i barchu popeth a greais di. Hosanna yn y goruchaf. Am i'w ddisgyblion ei ddwyn ar ei daith, a rhoi esiampl i ni gerdded yn ei gwmni, a bod yn ffyddlon iddo bob amser. Hosanna yn y goruchaf. Am i ganghenne'r palmwydd uno yn y mawl, a dangos i ni fod yr holl greadigaeth yn dweud amdano ac yn canu ei glod. Hosanna yn y goruchaf. Am i byrth y ddinas y magor iddo a'i groesawu'n frenin, yn gwahodd ninnau agor pyrth ein calonau i'r brenin ddod i fewn. Hosanna yn y goruchaf. Ond arglwydd ni fyny ni dderbyn a brwdfrydedd y foment yn unig ac yn ei adael a'i wadu, ond i groesawu aros yn frenin ac yn arglwydd arno ni. Pan fydd canghenne'r palmwydd wedi gwywo, pan fydd y dyrfa wedi cefnu, pan fydd yr hosanna wedi distewi ar ffordd yn wag, ro ras sy'n unau barhau yn ffyddlon i'n harglwydd a'n brenin. Arglwydd Iesu brenin hedd, yn biliwn arnat estyn dy frenhiniaeth dros bob rhan o'n bywyd, dros wledydd y ddeiar, fel y daw pobl ym mhob man i garu heddwch ac i geisio cyfiawnder. Dros ein cartrefi a'n teuluoedd, i'w gwneud yn breswylfeydd cariad a llawenydd. Dros ysbytau a phob sefydliad arall, sy'n estyn tosturi a gofal i'r llesg a'r claf. Dros bawb sydd mewn gofid, mewn unigrwydd a thristwch. Dros eglws ath bobl i'w cynnal a'i goroli yn ei gwaith. Estyn dy frenhiniaeth o Grist dros ein bywydau ni bob un, a chadw ni bob amser yn deyrngar i ti. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwynele'r dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara baenyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddyiwn unau un dyledwyr, ac nac harwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi, a diolch ar arbennig i Elin Wyn Reynolds am y myfyrdod hyfryd. Ymunwch â ni bob dydd yr wythnos hon ar gyfer darlleniad digidol, wrth i ni gofio gyda'n gilydd am wythnos ola bywyd a gweinidogaeth Iesu ar y ddeiar hon. Yna fe fyddwn ni'n rhyddhau oedfa fer bore Gwener y Groglith, ac eto yn rhyddhau oedfa ddigidol ar fore Sul yr Atgyfodiad, bore Sul y Pasg. Gobeithio gewn ni'ch cwmni chi felly o ddydd i ddydd yn ystod yr wythnos hon. Hwyl fawr i chi am y tro, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.